для того, чтобы показать миру, что творится как в Чеченской Республике, так и в Российской Федерации. Вай хӀара кечам бечу хенахь хийла хеттарш хуьлу. ТӀаккха хӀара гулам хьабеш бу, хӀара протест хьаеш ю, мила ву хӀара организовать еш верг бохуш. Хеттарш хуьлу, тӀаккха реза боцуш берш хуьлу, цхьанне реза боцуш, вукхунна реза боцуш. Вай реза, массо хӀуманна реза а хила хир ма дац вай, адамаш ма дай вай. ТӀаккха хӀара вай вовшахкхетар, гулдалар, иза хьаеш юй, мила вуй, хӀун дуй хеттар вайн коьрта дац. Вайн ладаме дерг вай цӀахь долу хьал ду. Вай хӀунда гуллуш ду, и ду коьрта дерг. Вай хьан гуллуш ду дац вайн коьрта дерг. Вайн башхо яц иза. Вайн коьрта дерг вай барт хилар ду. Вай цӀахь долу вай къоман тӀехӀиттар ду, вайга далуш дерг дар ду. Иза и мохк сан бац иза. Кхечун бац иза, вукхун бац иза. Вай массеран а бу иза. Сан личный хӀума я цхьанна личный хӀума дац иза. И къам вай къам ду, и мохк вай мохк бу. Цундела вай гуллуш хенахь, цхьаъ хир вуй, и хилахь со хир ваций, важа хир дуй, кхин хир дуй бохуш долу хӀумаш Ӏаддита деза вай. Вайн коьрта дерг вай цӀахь долу хьал ду, цӀахь хьийзош болу нах бу. ХӀун дийр ду вай, кхин хӀун дало вайга? ХӀара дало аьлла, хьан соьга, со тӀаьхьахӀотта, со волуш ву-кх муьлххачу хӀуманна. Оцу цӀахь долу вай къоман гӀо дан оьшучу хӀуманна тӀехь. ХӀун дало вайга? Вайга далуш дерг хӀара бен тахана ца хилча, хӀара а цӀе вай деш ца хилча, хӀун дийр ду вай тӀаккха, хӀун дан дохку вай? О меттехь а гулделла, оха цхьана сахьтехь дӀа а хӀиттина вай латталуш ца хилча. Мила вуй, хӀун дуй, вайн башхо яц иза, вайн башхо оцу цӀахь долу хьал ду вайн коьрта дерг. Цундела юххал делахь а, вай гуллуш делахь, вай сагатдеш, вай дог лозуш оцу хӀуманах гулдала деза вай. Цунна сагатдан деза вай. Вай иштта хеттарш мел до, вай иштта хӀумаш мел дуьйцу, вай барт хир бац. Вай барт ца хилахь, вай иштта лелар ду кхин 15 шарахь. И ала лаьара суна, коьрта дерг вай барт хилар ду шуна. Суна АллахӀ дуьхьа, Делан дуьхьа дукха деза шу шадерш а. Кхуза тахана гулделла, кхуза хьадаьхкина. Дела реза хуьлийла шу массарна. Дала диканца бекхам бойла шуна. Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. Тахана вай хӀара некъ арабаьккхина болу. Бакъалла, оцу къомах дог лозуш, оцу къоман цхьа дакъа лаьцна, цхьа пайда бийр бара-кх, царна цхьа гӀо дийр дара-кх, царна цхьа гӀо хир дацара те аьлла, вай лелаш дацахь. Дала дохадойла-кх вай. Нагахь санна иштта лелаш вай дацахь. Нагахь санна вай оцу къомах дог лозуш, оцу къоман диканиг дезаш, вай мохк маьрша баккхар дезаш, оцу вай махкахь нийсо дӀахӀотто а лууш, нахаца нийсо хилийта лууш вай лелаш делахь, АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Амин. АллахӀ барт бойла вай. Амин. АллахӀ толам лойла вай. Амин. Дела реза хуьлийла шу. Сегодня Россия. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Вай кхузахь тахана гулдалар бахьана, вай цӀахь хӀинццалц латтош йолу харцо, гӀело, къизалла ю. Де мел долу и харцо чӀагӀлуш хилар бен, и талуш хӀума дац. Тахана вай цӀахь долу вай къам цхьанна а агӀора, цхьа а бакъо яц церан, цхьа а хӀума дац церан, лай бина цара, лай беш бу цара. Царах боху хӀун ду вайх? Бакъдерг дӀаала йиш йолуш бац и нах. Кхидерг дуьйцур дац вай, бакъдерг ала йиш яц церан. Шайна хетарг ала йиш яц церан. Шайна луъург тӀеюха йиш яц церан. Шайна луъучу ваха а ван йиш яц оцу нехан. Ткъа тахана вай а иштта аренцахь, иштта цара оцу гӀазкхийн политико, оцу гӀазкхаша лелош долу хӀумано ара а даьхна. ХӀинца дукха хан йоцуш, цхьа а бехк боцуш, институтехь хьехархо болх беш волу Дижиев Хизир дӀа а вигна, вен а вийна, охьакхоьссина цара. Массарна а хууш ду, и цхьаллиг цхьа бехк боцуш стаг вуй, цхьанна а юкъа гӀерташ и ца, иштта цхьацца хӀума бен гӀардолуш дац, делахь а вайн массарна а хаьа. Цигахь иштта хӀумаш дуккха а дуй иза. Тахана вай оцу хӀуманна йиссур долу Ӏан йиш яц. Тахана оцу цӀахь болчу наха шайн ала йиш елхьара, дуккха хӀума дуьйцур дара цара, дуккха хӀума эр дара цара. Шайн ала йиш йоцу дела, шайна тӀехь деш дерг царна хууш долу дела, хӀума ца олу цара. ТӀаккха вай тахана и ала йиш хилча, вай мукъана ала дезаш ду иза. Вайга далуш дерг дан дезаш ду вай тахана. Вай кхузахь гулдара, вай санна кхузахь санна, кхечу пачхьалкхашкахь иштта вай вежарий арабевлла, вай къам арадаьлла. Германехь, Норвегехь, Швецехь, Турцехь, иштта кхечанхьа. Тахана вай арадовлар хӀун бахьана ду? Вай тӀом баккха гӀерташ ду бах. Вай тӀом безаш арадевлла ду, вай тӀом баккха гӀерташ лелаш ду бах вай. Тахана вай цӀахь долу, вай къам ма хьийзаде, вай нах ма хьийзабе. Оцу нахана догӀург дӀало. Церан рицкъанаш ма даа, цаьрца харцо ма лелае аьлча, вай тӀом баккха гӀерташ ду бах. Вайна гуш ма ду тӀом баккха гӀерташ верг мила ву. ТӀом безаш верг мила ву вайна гуш ду. Къамел ца деш, хьа а дуьйли, герз тоха, тӀом бе, делха а лелха бохуш болу, кхайкхамаш беш берш бу тӀом безаш. Вай дац тӀом безаш. Вай тӀом безаш хилла дац. Вайн маршо еза. Вай махкахь а, вай дай баьхна, вай латта тӀехь а маьрша даха лаьа вайна. Ӏа а лаьа вайна. Вайна лай хила ца лаьа. ТӀаккха цхьаболчу нахана шайх къеле тарбелла, дисина къам а шайн лай хетта царна. Вай цӀа хилла бац элий. Вайн тахана вай къоман тӀе хӀоьттина хьал вайн цӀа хӀоьттина дац. И сийсазалла. Иштта вай къам охьатаӀийна цӀа хилла дац. Вай маьрша хилийта а, къонахчун дош ала йиш хилийта а, нийсо дӀалелийта а эгна вай дай. И ду цара вайга кховдийна гӀиллакх. Цара вайна дитина Ӏадат и ду. Оцу цӀа болчу вай махкошка тахана шу хьал тхуна гуш ду шуна. Тхо шух дог лозуш ду шуна. Тхо сагатдеш ду шуна. Тхоьга даккхий хӀумаш ца далахь, тахана тхайга далуш дерг дан арадевлла ду шуна тхо. Шух дог лозуш, хӀунда аьлча вай цхьаъ долу дела. Европера нохчий, цӀера нохчий бохуш дац шуна. Европехь велахь, мичча маьӀӀехь велахь, вай нохчий ду, вай цхьа къам ду. Вай цхьа мохк бу. Тахана вай цхьаццанхьа дӀасакхийсина делахь а. Вай цхьа сингаттам бу, цхьа бала а бу. Шу лазам тхан лазам бу шуна. Шу сингаттам тхан сингаттам бу шуна. Вай цхьаъ ду шуна, Дала мукъалахь. ТӀаккха цхьа дехар ду-кх цӀахь болчаьрга. Пайхамаран хьадисехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ма-аллара, шайна цхьа харцо гохь, и харцо куьйгаца сацойла аша, куьйгаца сацо, дашца сацойла аша, шайн маттаца сацойла аша. Маттаца дӀа ала шу йиш яцахь, шайн даг чохь ца дезаш хуьлийла шуна иза. ТӀаккха тахана шу хьал тхуна гуш ду, хӀумма дӀа ала я хӀумма дан йиш йоцийла. Делахь тхан дехар ду. И лелош йолу харцонца шайн даг чохь мукъана цунна дуьхьало йохьара аша. Шайн даг чохь мукъана и ца дезаш хилахьара шу, и диц ма дохьара аша. Иштта оцу нахана тӀехь, оцу гӀаскхаша чу еана йолу и харцо, шадерг оцу цӀахь лелош дерг, оцу гӀаскхаша дайтинарг бен дац, цара де аьлларг бен дац иза. Церан лаамций бен цхьаллиг цхьа хӀума дац оцу цӀахь. Церан лаамций бен ког баккха йиш йолуш, я ког баккха бахьар болуш нах бац цара вайна тӀехӀиттинарш. Иштта нах харжа а хаьржина вайна тӀехӀиттина цара. Цара вайна тӀехь оцу нах, оцу вайна тӀехӀиттина болу и къуй, вай рицкъ диъча а, вайна тӀехь хӀуъа лелийча а, вайна тӀехь къизалла лелийча а, хӀуъа дича а бехъеча бац и гӀаскхий хазахетар бен. Кхидолу дуьненна хьалха нохчий къарбелла, нохчий шаьш охьатаӀийна аьлла дӀагайтархьама, И шайга дӀагайтчхьана, оцу хӀуманна тӀехь, и шайн лай, шайн муьтӀахь хилчхьана, цара оцу къоман тӀехь лелош долчунца хазахетар бен халахеташ хӀума дац царна. Цара дойтуш хӀума ду иза. ТӀаккха оцарна, оцу нахана гӀо деш болу нах. ХӀинццалц а дукха дийцина иза. Со юхадерзахьара шу. Шайн нахана тӀехь, шайн къоман тӀехь ма лелахьара аша, харцо лелош оцу гӀазкхашна гӀо ма дахьара аша бохуш дукха дийцина цаьрга. Делахь вай тӀом бан. ХӀара хьал иштта дукха лаьттар долуш дац, шуна ойла е оцу хӀуманна. Кханенан ойла е. Шу шайн кханенан ойла е, шайн кхана оцу къоман юкъахь къа а даха а шайн меттиг бита, ма хьийзабе нах, ма латте оцу нахана тӀехь харцо. Ма хила оцу хӀуманна декъа. Ойла е оцу хӀуманна. Бекхам боцу хӀума дуьсуш дац шуна. Оцу къомо шайн чӀир оьцур ю шуна. Дала мукъалахь. ТӀаккха вай аьлла а суна. Вай иштта цхьа барт хила. Вай декъадаларш Ӏад а дитина. Вай къа ца хьегахь, оцу хӀуманна тӀехь вайга далуш дерг деш. Ца далуш дерг вайна Дала тӀе ца диллина, вайга далуш дерг деш. Вай барт хила, вай къа ца хьегахь, вай хӀума дӀагӀур дац. Ас шаьш шайн хьал ца хуьйцахь, шу хьал ша хуьйцур дац аьлла хилча вайга Дала. Вай бакъдерг дӀааьлла а, цхьа бахьана дан деза вай, кхин хӀума вайга далуш ца хилча. Уггар хьалха барт беза вайна. Барт ца хилча, Дала гӀо ма ца до вайна. Барт ца хилар вай ваьш декъадалар ду, вай ваьш собаре ца хилар ду, вай вовшашца собаре ца хилар ду, къинхетаме ца хилар ду. Цундела цхьа барт хила безара вай, цхьана хӀуманна тӀехь нисдала дезара вай. ХӀоранна шен амал елахь, кхетам белахь, тахана вай цхьа некъ бу. Вай махка юхадерзар. Вай дайша шайн цӀий Ӏенош вайна ларйина болу и мохк а, оцу махка юхадерза дезаш ду вай. Оцу махка, и мохк бицбина Ӏа дезаш дац вай, паргӀатдойла вайн хиллачунна хӀун а дича а ла а ловш. Вай дайша шайн синош дӀаделла, вайна санна Ӏе а, даха а, шайн доьзалшца а, шайн дайшна-наношца а Ӏе лоушехь. Вай тахана маьрша хилийта гӀерташ, шайн синош дӀаделла цара. Тахана вай бакъдерг аьлла, вай хӀумма деш ца хилча. ХӀун хуьлу вайх тӀаккха? Муха хуьлу вай? ХӀун хуьлуш ду вайх тӀаккха? Вай цхьаьна барт дахкар кхайкхам бо ас шуна. Вай цхьа барт хилар. ТӀаккха. Къамел дӀадерзо ас. Дала вай барт цхьаъ бойла. Дала ша вай реза долчун тӀехь. Дала ша реза волчун тӀехь вай нисдойла, вай чӀагӀдойла, вай барт бойла. Ша реза воцучунах гена а дохийла вай. Дала вай дуьххьара тӀом болчу хенахь вайна, толам лучу хенахь вай хила болу барт хуьлуьйтийла вай. Дала ша вайна толам лур болчу агӀор вай нисдойла вай. Дала сихонца вай махка маьрша долуш цӀа дерзадойла вай. Слава свободной Ичкерии, слава Украине! Слава! Вчера у меня состоялась необычная, ну, как необычная, сейчас все встречи обычные. Среди знакомых моих чеченцев все они здесь, на этой площади. Других просто до этого и не могло быть, честно вам скажу. Потому что я советским был человеком, а про чеченцев я знал то, что говорили в Советском Союзе. Многого нового узнаешь. Так вот, что сказал мне этот человек? Я узнал, что он чеченец, он узнал, что я украинец. Начали быстро искать общих знакомых. Вот. И вдруг оказалось, что один из наших общих знакомых сегодня, который живет здесь, в Вене, поехал в Чечню проведывать родственников, оказался, к своему несчастью, родственником того пацана, которого показывали, вот, и который сказал, что не все дяди хорошие в Чечне, за этого дядю посадили в тюрьму. Он просто приехал в гости. Так что я, в общем, представляю, что творится. И еще этот человек при мне позвонил домой. Звонит отцу и спрашивает. Ну, он по-чеченски, он мне потом рассказал. И говорит: «Я слышу, там много народа». Говорит: «Ты где?» «На площади». А что ты делаешь? На митинге. В каком митинге? Что ты там делаешь? А сказали, если не выйдем на митинг, всех родственников лишат пенсии. Я вот думаю, режим, в котором всё стоит на страхе. Сколько такие режимы в истории существовали? Год, 3, 5, 10. На страхе можно жить какое-то время, да? Но даже не это интересно, интересно другое. Когда враг приходит на твою землю, он её оккупирует, он её захватывает. Печально, горько, это понятно. Когда враг из предателей этой земли собирает администрацию, а потом мужчин этой земли притягивает в свою армию, то это называется уже колонией. И администрация там становится колониальной администрацией. И какая бы ни была полезна администрация колониальная на данной территории, митрополия никогда её не будет ставить рядом с собой на один уровень. Они всегда будут принижать. Не должна быть колония наравне с митрополией. Будут подкупать, будут давать какие-то льготы, блага. Но до тех пор, пока митрополия будет существовать. Вы знаете, что понятие «российская экономика» на сегодняшний день прекратило своё существование. Вы знаете, что на сегодняшний день говорят уже о верном курсе рубля 1 к 150. А некоторые экономисты говорят, 200 к середине года это реальность. То есть экономика России рушится. Весь мир уже осознал, весь мир осознал. Даже настолько, что евреи с арабами начали объединяться против России. Земля меняется кардинально. То есть месяц, два, три, полгода. Такое лишнее, ненужное на этом свете никому, даже самим россиянам, объединение, как Россия, оно прекратит своё существование. Знаете, есть шутка. Американцы печатают деньги, китайцы производят товар. Да? Европа создаёт стандарты жизни и развивает науку. Россия создаёт только проблемы. Причём всему миру. Другой функции у России нет. И вот я сейчас хочу обратиться не к тем патриотам Ичкерии, которые находятся здесь, а тем, кого прислали сюда за вами следить. Вот я хочу обратиться к ним. Пройдёт, ну, по всем самым оптимистическим показателям, к середине следующего года в России нечем будет платить ни ментам, которых самое большое количество на 1000 человек в мире. Нигде больше ментов столько нет, как в России. Почему? Власть боится собственный народ. Они влезли во все войны, которые только могут. Нигде они не достигли побед. Потому что сила русского оружия заключается в чём? В казаках украинских, в бойцах чеченских и в бойцах грузинских. Это всё убрали, нет российской армии, нет могущества российского оружия. Всё, вспомните, самые сильные наступления были, кто в составе входил? Украинцы, чечены, грузины, да? И пьяные Иваны сзади шли толпой. Всё. Ну реально, реально. Убрали оттуда основную боевую группу. Всё. 242 дня суперармия отбивала в Украине один единственный аэропорт. 242 дня. Весь спецназ России прекратил своё существование под Донецким аэропортом. 176 дней захватывали Луганский аэропорт. И пока не применили тактическое ядерное оружие, боеприпасы, это будет ещё доказано, потому что туда не пускали никого, чтобы снять пробы грунта. Только после этого прекратили. Суперармия, самая крупная в Европе армия. Самая, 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 самая. Вот. Поэтому хочу я обратиться к тем, кто сейчас вас записывает, подписывает и передаёт туда. Митрополия развалится. Колониальная администрация будет жить какое-то время. Уже сегодня митрополия не может давать туда деньги. Уже отдали нефтезавод. Хорошо, нефтезавод кому продавать? Азербайджану? Пошлёт. Турции? Пошлёт. Грузинам? Пошлёт. Кому? России? Она не знает, куда своё девать. То есть тех денег, которые теперь оставили Кадырову в руки, хватит прокормить себя и свою личную охрану. И то какое-то время. А что потом? А потом я скажу, Чеченцы, ну, я уже какое-то время начал считать, что такое чеченцы. Называют себя сыновьями Ноя. Я не буду оспаривать эту тему, не моя эта тема. Но это говорит только об одном, что нация древняя. Земля древняя. Сколько прошло через неё завоевателей? Сколько прошло воров, грабителей, атаманов, царей, я не знаю что. И на их могилах уже камни рассыпались. Их кости уже просто сгнили. Чеченский народ есть? Есть. Чеченская земля есть? Есть. Что, Путин из другого теста? С того же. Продажный ваш земляк, к сожалению, с другого теста. И вот, 2-3 года там никого не останется. И те, кто сегодня приходит сюда, чтобы на своих же братьев стучать, чтобы сажали в тюрьму, чтобы на страхе держалась эта власть, должны просто осознавать. Может быть, власть придержащая. Россия сегодня уже вторую неделю перегоняет весь бюджет на острова. Гонконг и Тайвань. Всё. Уже не держится. Куда пойдёт нынешний ваш царь местный? Туда же? Он там нафиг никому не нужен. В Европе все банки уже перекрыты. Причём настолько, что даже суперсекретные банки Ватикана и те сдали счета путинские. Все 250 миллиардов, 25 миллионов в год, по-моему, да? Да. Нет. В общем, где-то 25 миллионов. Чужие деньги считать нехорошо. Надо, надо. Это деньги в том числе и ваши. Потому что ваши деньги уходят в банки под фамилией Путин. Но, поэтому недолго. И я знаю, что многие из вас своих детей отдали в университеты. И я знаю, что когда отсюда в Чечню вернутся чеченцы, они придут с образованными детьми, они придут с опытом жизни в Европе, они придут с европейским опытом, с традициями чеченского народа и с гордостью за чеченский народ. Так что всё у вас будет хорошо. И у нас будет не хуже. Слава Украине, слава Ичкерии! Слава! Героям! Героям слава! Власть, вот была такая создана ситуация страха для россиян, чтобы они каждый день боялись идти домой и думали о злых чеченцах, что это Тахана 23-гӀа январь ду вайн. ХӀара адам Вена, Австрехь гулделла ду. Кхуза иштта демонстраци протеста ю, хӀокху адамо еш. Вайна оцу гӀаскхийн Ӏедало цӀахь лелош волу и ницкъаш а, и таӀзар, оцунна дуьхьал иштта эр ду. ТӀаккха кхузахь Австрехь доцург а, кхин иттех пачхьалкхехь, иштта Финлянди, Турци, тӀаккха Германи, Канадехь, иштта кхидӀа йолу пачхьалкхашкахь, иттех пачхьалкхехь иштта вовшахкхетта адам ду тахана арадаьлла. Оцу вайн цӀера адамега ала луур дара суна. Дог ма дилхьара-кх вай. ХӀокху вай долу, вайн тӀехь долу хьолана, вайн тӀехь лаьтташ болу балана. Оцу гӀаскхаша, церан Ӏедало вайн тӀехь мел лелош йолу харцо, иза хӀокху долу дуьненна гуш ю. ТӀаккха хӀара дуьне хьалха церан вай дойуш, тӀе бомбанаш етташ, церан вай хьийзош хенахь, хӀокху дуьненна ца хаьара мостагӀа, агрессор мила ву. Тахана хӀара дуьне и гӀаскхи Украине, Гуьржехь, тӀаккха тахана вай цӀахь санна тӀе бомбанаш етташ, Сирехь бойуш болу цара. И нах а, ша долу и хӀума а цара лелош йолу харцо хӀокху дуьненна тахана хьага йолаелла, баккъала а мостагӀий уьш буй хьага доладелла нехан. Тахана юха Делан къинхетамца вовшахкхийта тхо, оцу цӀахь долу хьал, оцу цӀахь нахана тӀехь лелош йолу харцо, тхаьш реза ца хилар, тхаьш оцу хӀуманах, оцу цӀахь долчу къомах дог лозуш хилар, сагатдеш хилар гайта а гойтуш, тахана вовшахкхийта Делан къинхетамца шийла елахь а, Юха дикка шорта нах гул а белла, тӀаккха кхин а нах ша-ша иштта цхьавар ца нислуш, юкъара довла, дахкар ца хуьлуш, нисделла шайн бохуш хабарш дора, юха, тӀаккха цӀера, цул совнах оцу цӀера баккхийчу наха а цхьаьна иштта доӀанаш деш, Дала аьтто бойла шу, Дела реза хуьлийла шуна бохуш, иштта цхьацца запись яра хьакхоьхьуьйтуш. ТӀаккха вайх сагатдеш хилар билгалдела, юха тахана оцу кхечу махкашкахь иштта вежарий цхьаьнакхеташ бу, нах арабовлуш бу, тӀаккха тахана иштта цхьана бертахь Делан къинхетамца арадовлар нисделла, цхьа барт хилла оцу цӀахь, тӀаккха Дала мукъалахь кхидӀа а иштта хӀара барт чӀагӀлуш, вай вовшийн дезар, вовшийн гӀо дар алсам доккхуш, тӀаккха кхидӀа а хӀара некъ дӀахьур бу вай. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала Ша реза волчунна тӀехь нисдойла вай, Дала тӀаьхье беркате а йойла вай. ТӀаккха массо а со мел гатдинчарна Дела реза хуьлийла аьлла суна, Дала диканца бекхам а бойла шуна, Дала Шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. Тахана хӀокху Венехь митинган гулбелла нах бу, вай цӀахь долу хьолех лаьцна къамел ди оха тахана. ТӀаккха вай и хьал мичара даьлла дийци вай, иза хьал, вай цӀахь долу хьал, российский Ӏедало хӀоттийна хьал ду иза, царна хууш лелош хӀума ду иза. И лелош дерг российский Ӏедало, Путино, и шен российский проблема цӀахь йолу, хоттуш йолу, тӀейогӀуш йолу мацалли, тӀейогӀуш йолу финансирование, дӀайолуш, нефть охьаболуш болу нефть маххий оцунна хьолехь еш цхьа отвлекающий маневр эр ду-кх вай цунах. Иштта и хӀума ду иза. Вайна дагадаа деза цхьа хӀума. И Немцов вийначу хенахь, хӀинца хӀокхунах тера цхьа сурт хӀоьттинера цигахь. И сурт муха дара аьлча, и вийна Ӏуьллуш Немцов волуш, Путин къайла а ваьлла, тӀаккха 10 де дели Путин гучувалаза, тӀаккха массо а газеташа, телевидение Путине тӀе внимание дӀа а яхийтина, Путин мичахь ву, Путин велла, Путин мича вахана бохуш, къамел деш лаьтташехь, важа Ӏуьллуш верг, велла Ӏуьллуш верг виц ца вина, дӀадерзийра цара и гӀуллакх. Тахана лелош дерг вай цӀахь долу хьал изза оцунна юкъера ду. Путинца цӀахь долу Ӏедалига шена луург лела а дойтуш, дӀаидош нах, хьаидош нах, бойуш нах, массо а агӀора хӀинца дуьхьал а дац иза, даима цигахь Ӏедал дӀахоьцучарна хилла хӀума ду иза. Цхьа а керла хӀума а дац и, ну, цара и карладаккхар хӀун ду, и наха хьаладаккхар, и чӀогӀа дийцар, и флешмоб еш, и адам гулдеш, и 1 миллион стаг гулъеш, оцу хӀумано гойтуш ду иза Россия Ӏедална цхьа хӀума дӀалачкъо, оцу тӀехьа, оцу гӀовгӀан тӀехьа цхьа хӀума лечкъош бу уьш. Цундела вай ницкъ кхета а кхетта, оцунах кхузахь болу нахе дӀа а дуьйцуш, вай цӀахь дерг хьал хьаха а деш, оцу гулделла кхузахь лаьтташ ду-кх вай. Тахана хӀокху площаде Делан къинхетамца 100 стаг сов адам ду хьадеана, шийла а ю тахана догӀуш, ло доллушехь, выходной де а доллушехь, хьа а баьхкина, хӀокхузахь дакъа лаца баьхкина нах хилий, дуккха бераш а, зударий а бара кхуза баьхкина. Иза шуна суьрташ тӀехь гур ду. Иштта нохчийн къам цхьаъ дуй хаийти, нохчийн къам цхьаьний дуй хаийти, вай кхузахь милла Ӏаш валахь а, вай бала массо а хӀуманна бала буй дӀагайта, иштта вай гулделла, Дала мукъалахь, гул а лур ду, кхин лаьтташ а ду кхузахь. ХӀара Европехь вай далахь а, миччанхьа Ӏаш далахь а, вай даймохк а бу даг чохь массеран, даймохкахь долу хьал ду массеран даг чохь. Тахана нахе дуьйцуш долу цӀенош дини, некъаш дини бохург, иза кӀезиг хӀума ду иза, цӀенош доцуш дацара вай, цӀенош доцуш дацара вай, некъаш доцуш дацара вай. 94-й год тӀекхачале, вуно дика цӀенош долуш, вуно дика некъаш долуш Ӏаш дара вай. Вай тахана дийца дезаш дерг, и цӀенош дохийнарг мила ву, и вац вай хьахош. И проблема ю иза. И цӀенош дохийнарг ву вай вийца везаш. И бомбанаш йиттинарг, адам дайинарг, и ду вай дийца дезаш дерг тахана. Но и вай ца дийцийта, цара дуьхьал хӀоттийна Ӏедал ду, нохчий, внутри, вай гӀазкхашний, оцу нохчашний хилла болу тӀом, юкъахь хилла болу тӀом, внутри чеченский олу гӀазкхийн маттахь, вайна юкъахь, нохчашна юкъахь тӀом баьлча санна, вай нохчашна юкъахь дов даьлча санна, оцу тӀе дерзийна дац, вай вовшахкарх вай долуьйтуш ду хӀинца. Иза вай кхетча, вай лелор дац, вай кхета дезаш ду, вай мостагӀа мила ву, тӀаккха вай нохчий ша дерш миччанхьа Ӏаш далахь, вай цхьа вежарий ду, Дала мукъ лахь, вай вовшийн хьовса, тӀехӀотта дезаш а ду.